Eigenlijk ta tur aña nos ta tene e sportdag aki, unda ku e vierde klasesnan ta enkargá kompletamente. E detayesnan si e meneer di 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 gym, di LO, por e informá tur esaki, pero ta tur aña nos ta tene, esei ta un proyekto ku e vierde klasesnan tin ku kumpli kuné pa nan por nan kaba sera òf rond af nan gym pa e aña ei. Sí, kompletamente dor di e meneer di gym e nan ta wòrdu guiá, paso nan ta haya e tur e partinan manera di leiding, di guia, kon nan tin ku guia sierto programanan, kon nan tin ku contact lugánan, buska sponsors, nan tin nan ta siña diferente konan ku nan mester kualidatnan nesesario pa asina nan por guia un proyekto. Esaki ta un proyekto, anto kada un tin un tak, tin un tarea den esaki, anto nan tin ku desplegá esaki. Tur hende ta haña nan tarea i awe bo ta mira kon nan nan trabou a keda, no? Ku nan ultimamente nan tin ku bai hasiel debidamente pa nan por haña nan seifer i rònt e af esaki manera mester ta. I tambe tur esnan ku ta dumí, tur e muchanan ku ta dumí tambe ta bai haña nan seifer di gym. Tur klas, tur klas, di eerste te ku derde klas, nos tin tres di kada leerjaar i nos tin un total di 240 i piko mucha. I pero e vierde klasnan no ta dumí, e vierde klasnan ta esnan ku ta guia tur esaki, tur e dia aki. Nou, nos por ta bawa ke kaba, pero nos tin hopi weganan na veld, total di 11 wega, tambe un tiki pafó di Joe Laveist, nos tin beach volley na otro banda, pero nos tin diferente wega ku awa, ta inkluí awa, ku nos tin kickbal, softball, pero dan ku awa, dus nan tin un, ja, un veld ku nan tin ku kore riba e tarp, riba e zeil, ku awa ta inkluí, nos tin, ja, futbol ku diferente awa den dje, trefbal ku awa, nos tin un obstacle run course, nos tin un wega na final ku ta un sorpresa pa e klasnan, ku ta eigenlijk e buikschuiven, mi por bisa awo, pero muchanan no ta na altura, ku nos ta hasi e buikschuiven riba distansia i tur klas lo kis un mucha pa partisipá den kompetensia kontra tur otro klas, inkluí e dosentenan, i nos ta bai wak e ganadó ta haña un treat pa full e klas, anto esei ta bira e afsluiting eigenlijk pa e sportdag i promé vakansi ku e muchanan no ta na altura ainda. Dus esaki ta bira hopi nice. Nou ja, esaki ta un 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 afsluitende examenopdracht pa e muchanan di klas vier, manera juffrouw Vink a splika. Anto esaki ta un dia diferente ku nos tin normal. Na skol nan ta sinta den lokal, nan ta haña eigenlijk les di varios vaknan ku buki, ku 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 practicum na BV, na LO, na CKV, etc. Anto awo nan por eigenlijk, como nan bisa, comporta nan na diferente manera pa e sportdag. Pasobra tur les nan tin cu tende via juffrouw of meneer y aki, of eigenlijk awe, nan por vul in e dianan mes. Nan por do mee manera nan por, nan kier, e no ta un competencia, nan no mester gana, e ta dus un dia dushi pa disfruta hunto. Na otro manera con docente tambe ta participa cu nan no ta duna les. Si, mi kier gradici Hilton Hotel, Hilton Hotel a sponsor nos full e food and beverage, nos a haya hopi pan dushi cu hamon, cu keso, cu jam, choco pasta, nos a haya Powerade, Nos a haya frutas di Save More, nos a haya bon sponsorship di Aruba Bank y CMB tambe, cu nos por cumpra hopi material pa tur e wega ta bira posibel. Y ja, eigenlijk y demas. Nos a haya supermercado chikito cu a sponsor kopi, bleki, borchi, forki. Dus nos a haya un ayudo masha grandi mes di Aruba. E mensahe ta cu nan tin cu eigenlijk disfruta e dia ey. E ta un dia dushi ku nos ta ya selebrá e último dia promé vakansi i ya nos ta ripará ku vários mucha ta disfrutando ku ta un otro dia kumpra e lès normal i nos ta wak nan ta kompetí nan kia gana. Nos tin hopi kompetensia den e klasnan mes pasobra klas ta hunga onderling e no ta klas kontra klas pero e klas mes. Ta asina parti den dos, y nos ta cu hopi competencia den dje, y ja, awo nos tin pausa, nan ta disfrutando nan fruta, nan cuminda, dus te awo e dia ta core hopi bon mes.